Hallelujah. Turambura Imana amaboko. Yego. No abashitsi bakwiye kugira discipline kugira ngo baze kongerwa. Siko kwisa. Iyo wagaragaje imyitwarire myiza ahantu bazaba kongera. Twaza tubikoraga duhaye twigengesera ngo niho mu none gumuhagarikiza gize neza. Turambura Imana amaboko. Tubohoke. Tureke kwikomeza cyane tubohoke. Imana idusange mu mitima yacu. Kandi Imana izisanga babohotse. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Turambura amaboko. Hari ikintu kizakintangaza mu nzu y'Imana. Tukaza wifata kwitama waje mu nzu y'Imana. Mu nzu y'Imana tukaza wifata kwitama. Umuntu uzawifata kwitama n'umuntu umeze nkaho zamushobeye byamunaniye akabura nk'icyerekezo ariko niyo tuza gutorera ibisubizo n'ibyerekezo byiza. Rero turambura Imana amaboko ku byiza dukora. Bwana Yesu asifiwe. Turambura Imana amaboko. Turambura Imana amaboko. Tureke abashakanye amaboko. Hallelujah. Timutwishimiye. Natwe twabishimiye. Rero ubwo twishimye twese. Kuko ibyishimo Salomo yavuze ngo ni umuti wiki. Byanditsega mu migani. Ni umuti wiki. Muzamusoma bibi.